Almar, 1-1 jafntefli á móti HK, hvernig líður með þessu úrslit? Eins og eftir öll jafnteflin í sumar þá var ég svekktur. Sérstaklega hérna á heimavelli vil ég fá öll þrjú stigin. En þegar maður lendir undir þá svona, það er aðeins auðveldara að kyngja jafnteflunum þá, þegar maður jafnar heldur en hitt, en hérna, en enga sigur, þá vildi ég þrjú stigin í dag, alveg klárlega. Svekktur eftir öll þessi jafntefli, þetta voru 10 jafntefli, hvað þarf KA að gera til þess að breyta þessu í sigra? Skora fleiri mörg, skapa fleiri og betri færi. Það er svolítið, hefur verið akkilega hæll okkar í sumar og hérna, og mér finnst alltaf að vera líklegri og líklegri, en það er svona, það vantar örlítil gæði hjá okkur á síðasta þriðungi og leiða það kemur, þá fyrir að klára sér leiki. Við hvað varstu svona sáttastur í spilamennsku dinglis? Við heldum alltaf hann vel, eftir marki sérstaklega þá hjá HK-ingum þá hérna löðust þeir mjög djúpt niður og við vorum að halda boltanum vel, vorum að færa hann, þú veist, fannst mér bara ágætlega á milli kanta og færa hann okkur hratt og allt það, sko. Þannig að mér ætti að gera það vel og eins, þú veist, þessar skyndisóknir sem þeir reyna að beita, það kom ekkert mikið út af þeim, þannig að við stóðum vaktina vel þar. Já, ég meina, heilt yfir er ég bara þokkalega sáttu með spilamennskunni hjá okkur, það er enn og aftur þetta þessi síðasti þriðungur sem er aðansæstri hjá okkur. Marki í dag þegar boltinn svona fellur fyrir, þú varst ekki að hika að láta vaða með vinstri? Nei, ég er hérna smá meðvindur og ég er með allt í lagi vinstri fóti, ég vil þetta ekki svona góður en þegar, ég meina, það var ekkit annað í stuðun en bara að reyna að hitta markið og það tók sem betur fyrr. Sáttu með eigin frammistu? Ég held það bara, ég hérna, mér finnst smá reiðgæður í byrjun en svo vann ég mjög ágætlega inn í þetta, þú veist. Því þurfi ekki að horfa leikinn aftur þegar þetta dæmt um það, en svona fyrstu viðbrögð er allavega eftir markið, þá er maður svona temmilega sáttum í sjálfum sig. Það var ágætlega kalt hérna og ná köflum var alveg sástálega, það var snjókoma á vellinum og var það eitthvað sem að hafði áhrif á leikinn? Já, kannski smá, maður er kannski aðeins, þú veist, allir aðeins lengur í gang í uppáleiks og í byrjun seinni, en það sem hefur langmest áhrif á fótboltaleiki fyrst mér er þegar það er vindur og það var smá hvasst í dag en við spilum í meira roki síðasta laugardag, þannig að maður hefur alveg spilað verra en þetta en svo lengi sem að kyngir ekki niður snjóð þá er þetta alltaf lagi, sko. Er KA með eitthvað svona sérstakt markmið fyrir restina tímabilinu, eitthvað stigalega að settislega séð? Nei, það er bara sama gamla klisjan, fara í næsta leik til að vinna og þú veist, við erum alltaf búin að vera í svona smá fallbaráttu í allt sumar en við viljum fara að klifra aðeins upp töfluna, við erum mjög nálægt þessum næstu liðum, þú veist, eins og HK og Víkingum og Skaganum og fleirum, þannig að veist, ég meina markmið er að enda fyrir ofan þau og vinna sem flesta þessum síðustu leikjum. Ekki leikir að taka þetta.